neka vlada i tetka Doka. Tu sam Azije, moji komšije, bili kod dolinu. Da. Ajde, Možete tamo oči, ako vam nije problem. Potpevaj mi lepo. Ovo su mi baba i deda. I ja sam zadovoljan da su oni došli. Okreni se prema kameri i ne stidi se, lepo pevaj. Ajde, večne pamljete. Dosjati mi u pokoj, Kriste, dušu raba tvojih, i dježenje zboljezani, pečani, vozdihanije, noži za beskonečnaja, u blaženom usnuću veći pokoj pode Gospode rabi tvojima. Natalija i Stojan. I Stojana. Njegovom ocu Jovan i majci Seveti, tako je. I sotvorim večnoju pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Večni pokoj, Bog duša neka prosti.